te ingoa o tēnei kēmu hangareka ko te whakamātautau kai. Anei ngā rauemi, kia whā ngā oko, kia whā ngā pune, kia whā ngā kīnaki kai muna, he ārai whatu. Tuatahi ake me whakarite i ngā kai. Nā, āraingia ō hoa whakawā. Kua rite? Whakawāngia ngā kai. Salad. Salad. Āe, ka rawe hoki. Oh, that's avocado. No, it's avocado. Āe, he hua kāro tēnā. He aha ō whakaaro e hine? Jelly. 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 Tau kē! Kikino kē koutou! Kia hangareka te mahi e hoa mā! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.